Паян Кӳкеҫ ҫывӑхӗнче пӗр сехет те 50 минутра пысӑк авари пулнӑ. Инкекре пилӗк автомашина ҫапӑннӑ. Тӑватӑ ҫын вилнӗ, 17 аманнӑ. Вӗсене республикӑри больницӑсене вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмах пирки тӳрех республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева пӗлтернӗ. Вӑл чрезвычайлӑ лару-тӑру тата ытти яваплӑ патшалӑх органӗсене аварире аманнисемпе вилнисен ҫемйисене васкавлӑ тата социаллӑ пулӑшу пама хушнӑ. Уйрӑмах Шупашкартан Ҫӗрпӳ хулине каякан Пежо микроавтобус ҫинче пассажирсем сусӑрӑннӑ. Унсӑр пуҫӑр ҫак автобус ҫапӑннӑ хыҫҫӑн, пысӑк авари, пилӗк машина хутшӑннӑ аваринче ҫапӑннӑ хыҫҫӑн тисе илнӗ. Ҫавӑнта виҫӗ ҫын пушарта вилнӗ. Унсӑр пуҫӑр васкавлӑ пулӑшу каретти киличчен тепӗр ҫын вилнӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак аваринче 17 ҫын тата аманнӑ. Ҫак 17 ҫынран улттӑшӗ васкавлӑ пулӑшу больницинче Шупашкарта, виҫ ача ача-пӑча больницинче вырнаҫтарнӑ Шупашкарта, ҫавӑн пекех тепӗр сакӑр ҫынна Кӳкеҫри район больницине вырнаҫтарнӑ. Ҫул ҫинче ҫанталӑк япӑх пулнин те тӳпи пур. Анчах ҫӑмӑл машинӑн водителӗ ҫул ҫӳрев йӗркине пӑхӑнманни чи пысӑк айӑп тесе шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе следстви ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ.